ine ndakhala ku China zaka 10 muzaka 10 izi zamwene sinaonevo blackout or even day 1 kuti magetsi athime aya mwene ndikunoko kuli anthu 1.4 billion daily magetsi kuyaka 24 hours ndipo ukamayendesa galimoto munsewu muli magetsi amunsewu kumeneko kodi madamba kodi chikuchitika ndi chani ku Malawi kuti ndi anthu angati 19 million tikukanika kupereka magetsi kwa anthu 19 million kodi chikuchitika ndi chani nene naona news zanali akuti kaya apereka timatenda kwa ndani kaya ayike solar ati solar power plant Amalawi magetsi a solar satithandiza magetsi a solar satithandiza panopa mwene kuti mpange provide power kwa Malawi za solar zimuiwale pa YouTube pali film inake anapanga Michael Moore film imatchedwa chani Planet of the Humans mmene momwe amaonesa kuti izi zamati za solar kuti ubwatise madzi awawa umafunika mapanel kaya ngati ngati malata a nyumba yanu kuti ungopeza magetsi otani obwatitsira madzi ndi ngati mukuyankhula za dziko mukuyenera kuyika ma solar panels angati pamalo papakulu bwanji kuti kumalo andani Vuto number 1 ndi imeneyo Vuto number 2 mu ma solar panels moja kale ndikuthamangisa izi ndimaona ngati kuti renewable energy solar chanchani ndidzonama zinthu za black za mu solar zija ndi coal mu solar muja muliso chani ma minerals ambirimbiri ma quartz amabwatisa chani coal kuphatikiza ndi quartz ndikupanga solar panel yoyo ndiye tikunena kuti si renewable energy imene yoyo ndi pollution yapadera chifukwa coal achokeraso kwina komanso quartz yo akupangidwa mine kwina inu mukuona ngati mukupanga chani mukuthandiza za renewables ayi ndi zonama chabe Vuto number 2 limene Vuto number 3 ndiyoti ma solar panels iwa ali ndi lifespan yayikulu bwanji 15-20 years 15 years ikatha mukuyenera kusintha kuyikaponso ma solar panels a mtundu wina ndiye tikutanthauza za dziko ndikuti boma lililonse zingolowa mboma kukhala ma terms 3 awiri kenako akuyikaso ma solar panels ambirimbiri ndikuti zima billion zikulowesedwa mmene momwe kodi zimene zitithandiza chani imeneyo number 2 ndi ndanena kuti capacity solar singati pasi zimene tikufuna number 2 solar is not as clean mmene amayenera anthu number 3 solar yo simachedwa kutani kuwonongeka komanso mukuyenera kupeza malo okay ndi ndanena kuti ku China kuno ndakhala zaka 10 osaonako blackout kodi iwo akupanga bwanji China isakunamize namwene atabwere ku Malawi akugulisani ma panels a solar ndi a China China panopa ma museum akuti leader wa green energy akupanga ma solar panels ku desert amene zimene is just experimental China at least 60+% mwina tingoti 70% ya mphamvu zonse za ku China imachokera ku coal amapeza coal amwene amagula coal kuchokera ku Brazil, Chile, Australia ndikumabwatusa madzi ndikumapanga ma power plant awo kuti azikhala ndi magetsi ngati pali amene ku China kunoko amati amapanga approve kumanga chani coal power plant at least every week akupanga approve new coal power plant ndi akumanga ma coal power plant ambirimbiri magetsi awo kunoko is full of coal amawotcha zinthu amawotcha coal America chimozimozi kumene kuja kuli natural gas kuli nuclear kuliso chani coal ku chani ku Germany amanena kuti Germany is fully using renewable energy zonama kumene kuja amawotcha sozi chani biomass kuwotcha biomass ndi amawotcha mitengo ngamba ngati mukufuna mupeze chilungamo chenicheni amene mmatha chizunguno mukaone film imeneyo ya Michael Moore Planet of the Apes okay ndi ndikumati ife sitingakhale ndi nuclear power
mphamvu zimene zabwino kwambiri ndi nuclear chifukwa nuclear power kungopeza fuel ngati akaka ka uranium ngati akaka mukhala ndi magesi nthawi yayitali komanso muyuza kwa nthawi yayitali komanso machani tinganene chani nuclear waste ndi zochepa kwambiri mmoyo mwanu monse muthagwiritsa ntchito magesi a nuclear ndikungokhala ndi zinyalala zokwana nyumba imodzi ndiye komano ndi nuclear ndiyo dula koopsa kuti mmange power plant imodzi at least 1 billion above ndiye Malawi sitingakwanise obviously. Okay, ifeyo tingakwanise chani za solar akutidira masuku pamutu akutiuza ifeyo kuti tikhale ndi solar tikhale ndi magesi ena ake clean akukunamizani iwowo eni akewo akuyuza ntchito coal imeneyo ndi number 1. Number 2, dziko lililonse limene lili ndalama panopa amene anaononga chilengedwe kaye anawotcha coal kwa nthawi yayitali. Britain ija inayamba kuwotcha coal kale anali madola amene ajawa industrial revolution ija chifukwa cha coal. Ndiye leloli ifeyo akutiuza kuti tingofikira ku solar tingofikira chani green energy ethanol ndi failed experiment. Ethanol uja ndikuti akuyenera kudula mitengo azizalapo chani azizalapo chimanga chija ndikumapanga ethanol si sustainable. Ndiye sitingagwiritse ntchito nuclear solar atichedwetsa kodi ifeyo tikuyenera kupanga chani kodi kumalawi tili ndi chani tili ndi chikangawa chikangawa jo kuli mitengo yambirimbiri tili ndi coal mchenga coal mine kaya kuli chombe coal mine kuphoka uku kulumpi yoseja pansi paja pali chi coal seam amene mangani chi coal power plant. Number 1, tikhala ndi magesi amene tili moyo panopa ineyo ndikuthamangira zaka 40 panopa ndikuthamangira zaka 40 sitinaone kusintha chiyambire namwene ma 90 Baghaya akubwera atabwera timaona ngati zinthu zisintha ayi kumalawi kusungabwere mafactory ngati kulibe chani magesi a solar sungadalire kumapanga industrialization ndi tiyeni tisiye zimenezi. Number 1, let's go coal. Tiyeni tiwotche coal amene osati kumangowasiyira coal aziphikira mabanzi amwenye mulilongwe ayi tiyeni tigwiritse ntchito coal kuthesa chani ma blackouts. Number 1. Number 2, the cleanest imene yodalirika kwambiri yoti titha kuyigwiritsa ntchito moyo wathu wonse ndi chani ndi ya madzi. Mtsinje umene umapita kumuzi kwathu kumulowe muzi wathu uli penipeni pa chani pa south likulu at the mouth. Mtsinje uja umazadusa pena pake pa mchenga apo pa jalawe apo uku kuliphiri kamtsinje kaja paliso chani paliso waterfall pamenepo. Second pamenepo ndikupanga damu ina ake ndikuti why HEP magetsi amadzi aja ndikuti tikhala nawo kwa nthawi yayitali we can use it for what 50+ years lifespan ya damu tikhala ndi magetsi amadzi moyo wathu wonse. Number 1, kumlowe kule anthu angati mumaona mavoti aje akavota mlowe 8000 kodi anthu 8000 amene aja muthakungu wachosa kumene kukapasa malo ena kumzuzu muikwendeni muimbombeni kulumphe boma pasi ndiyoti pamene pajapa paphwezi paja kukhala nyanja kumene kujako and you're done. Pangani magesi amene wawa amene China ili ndi madamu angati over 80,000 USA ili ndi madamu angati over 80,000 of course ti madamu take tina ndi kungoseka mtsinje for irrigation purposes asakunamizeni environmental assessment impact iwo amene anayamba kaye kuwononga zinthu America ija. Number 1, anapha kaye chani ma red Indians kumene achikupha then anapha zinyama zawo mabuffalo anapha onse then kubwera kudula zimitengo then kupanga mafamu awono then kuyamba kuwononga chani mafuta amene ngati pali dziko limene latha mafuta ndi America. Asakunamizeni izi za climate change amene ku Africa ko chifukwa chake ndi madabo tikoti akulesa majumbo chabwino pollution si yabwino koma kunoko amene ku China kunoko kuti ugule kanthu jumbo laulere ma plastic ndi mbwe
ifeyo amalawi ife olo africa yonse titagwirizana pamodzi olo kutani utsi umene timatulusa kapena kuti carbon dioxide imene timatulusa sitingapikisane ndi china yokha ndekuli europe ndekuli america amene anthu awa anaononga chilengedwe carbon dioxide ali mchilengedwe yonseyi ndi magulu ake atiwo awawo ndi ifeyo ngati tikufuna titukuke ifeyo amalawi ndi anthu akuda nafe tipasidwe mwayi otani owononga chilengedwe ndi kutulusa carbon dioxide. That's the only way. Izi zomati ayi climate smart clean energy asiyeni iwo aja chifukwa aononga kale ali ndi panopa capability yotani yopanga fix my issues. Ifeyo it will take us 400 years kuti tizafike pamene aliwopaja in terms of kuononga chilengedwe. Number one, ko amene timaononga ifeyo olo utsi umene tingatuluse ifeyo kuti thandiza chifukwa ndife osauka kuti tifike level inake kuti anthu athu atukuke sizoti tikhala tikuononga dziko ya. Number one. Number two, olo ifeyo tisiye tikhale ndi clean energy ndandina kale kuti ku china kunoko pollution is everywhere. Olo ifeyo tisiye ku china kunoko sasiya palibe amene angauze ya china kuti musapange burn coal. These guys are into coal, are into pollution. Makhala tsiku linake kuti kutuluka panja 50 meters osaona 50 meters osati uzi ndi mabingo iyayi utsi wochokera ku mafactory ukakhala kuti kulibe mphepo. They are very polluted kunoko amene ndeti why dziko likutukuka panopa amene china sungayikuze chochita ali ndi ndalama za dziko zimaperekaso mphamvu kwa dziko. Ndi ifeyo sitingapange kanthu tizingodalira alandira excavator ku china basi okajambulisa amene ndi uchitsiru kwambiri ndetiyeni tiyambe zimenezi. Let's go into tipange damu lina ukatenga ngongole amene yopangira damu ku Mlowe uko ukatenga ngongole yopangira damu kuliso mtsinje winanso uli pa ujena pa kuluchi uko ochokera kuphoka kuuseka somene kupanga damu panga madamu ambirimbiri kulumpi kumene ndikunenako kuli population yochepa kwambiri yoti anthu olo 20,000 oti apasidwe malo kwina sitakutheka. De kodi tikudikira chani? Kodi tikuopa chani? Kodi amene akupanga ma decisions mboma ndi ndani amene akatenga kuti ife tikufunika coal tikufunika solar zochedwetsa zononga ndalama zokuba anthu amene wandi kuti azibwera every 15 years kuzasintha ma solar panels. The solar panel je ikagwiritsidwa ntchito you cannot recycle it. Glass amene uja basi you pollute the environment more. Ndeti kutani lekani kukamba zinthu za solar lekani kukamba zinthu za ethanol za clean energy tiyeni tikumbe coal na feso nthawi iyi tikudikira ndani tikusungira ndani zinthu zamwene tanena kale kuti panopa ife midala isakunamizene iwo wamwalira chapompano ka lifespan kakumalawi kusikambiriso sitikunjoya moyo chifukwa choti ena akutinamiza kuchikangawo kuja kukanga kutenga china akadula mitengo ija kutenga kuchani biomass ija kupanga power plant kumene kujako kumabwatisa madzi kumapanga chani power. Ndiye tiyeni tilowe msewu umenewo. That's the only way ma blackout azatha ku Malawi. That's the only way ku Malawi kuzabwera ma factory ena ake panopa kunoko ku China kunoko ma factory akufuna kuthawako chifukwa choti panopa masalary awo anakwera nanga sindalama panopa munthu average salary ya mu Chinese panopa yafika chani 250,000 ya ku Malawi average. Ndiye kumene kunoko kale waja ndiyoti amapasa chani ma 50,000 amapasa ma 50,000 ndiyoti panopa anthu wafuna ma factory tikapeze kwina ko cheap. Hello ndiye akupita kuti ku Vietnam akupita ku Ethiopia chifukwa kumene koko kuli power. Ifeyo ku Malawi ko will never attract my investors ngati kulibe mphamvu izizi za ma solar panels izi. Please chonde asakunamizeni or environmentalist wina ake asabwere pamene popo yo chani clean energy. Fuck him, fuck it and fuck that. Ndeti ina Malawi tipeze ma big ena ake kuti they are risk takers apite kumene koka kapangiza chani manda monde ndichitako tiye ndipangiza chani za coal ndi hydroelectric power zimene zozo zitithandiza Malawi. Tiyeni tisachedwesane anthuwa
Swede chani and it's funny kuti zinthu zetu amapanga ku China koma tikagula kuyani ku Dubai tikagula kwa ma Egyptians aja abwera ano ku China kuzagula ndikukati kugulitsa ife uja tengo wambirimbiri kodi ku Malawi kulibe ma big ena kuti anaphunzira izizi kupanga procure okha kubwera kunoko ku factory kufuna zako ma specific factory to government basi ndikuti zinthu zijo zikhalaso zochipa tax free koma amene kukubedwa kwambiri and izizi ndi ma scheme okhaokhawo. We don't need solar ku Malawi, sikufunika solar amene imafunika pa khomo pa munthu off grid yopopera madzi yotenthesera madzi ndi backup kenaka ake basi chifukwa choti if tikamayankhula za national level aya amene sizowona simungapange zimenezozo ndi solar ndi Malawi chonde ndikuona ngati kuti patakhala anthu ena ake kuti they are willing ku China kunoko akumanga damu lija anasuntha anthu angati 1 million 8 million osawopa amene ukuti mangeko damu 3 gorges damage anamanga damu lija pakana atamanga damu lija amene madzi aja chidamu chawo chija pakana panopa amene chimapanga zimphamvu zadzaoneni. In fact rotation ya dziko inapanga slow chifukwa choti ma Chinese anapanga chani 3 gorges damage ndiye panopa nanga ali power sufficient amene kunyanja kunoko 24 hours magetsi akungoyaka njira amene clean. That's the Chinese way. Ndiye ifeyo tikudikira chani asatinamize anthu amene amabwera kumene koko solar chanjani solar amene one family yaku United States one family it's equal to mphamvu zimene amagwiritsa ntchito 60 families ku Malawi ndekuti kwa Rogers Sivula kwa ndani kwa Matthews Kasanda kwa James Chavula ma families 50 akuyenera kutani amafanana ndi family imodzi ku America in terms of usage ya magetsi in terms of usage ya mphamvu amene amayendetsa zimagalimoto gas guzzlers nayendetsapo china chake chifode amene kungoyenda trip imodzi ndekuti pamene zindalama za nkhani komano ifeyo kutiuza kuti chani climate resilience climate smart amene olo ifeyo titani ma effects a climate change atipeza chifukwa choti mphamvu amene akupanga pollute ndi kunoko ifeyo sitingapangepo kanthu mwamva ifeyo sitingapangepo kanthu what we can do ifeyo ndi kupanga pollute ifeyo kuti titukuke iwo asiye kupanga pollute kuti chani carbon dioxide achepe ne panopa allowance should be given kwa ifeyo osati basi akapita conference ndikuti kumene kokanamiza chani zimenezo zamene sizitithandiza kufunika ma risk takers kufunika anthu ena yake oyuza brain osati osangowuzidwa zinthu chifukwa choti ayitanidwa ku conference and please tapanga ndi verify zinthuzi akamati green energy it's a scam amati greenwashing anthu ma billionaires akupanga fund za green energy ndi ndani achina Bloomberg I mean is a financial company they are all about profit nde iwo zimene akufuna ndi kupeza njira zopitiriza moyo umene tikukhalawo koma with profit but without kupanga chani without gas ndiye sizitithandiza ndi nkhani yanga ndi imene yoyo please Malawi let's do something let's do something we could use ma thinkers ena ake ma engineer ku Malawi kuchani to look at this thing again kunena kuti kodi ku Malawi ko ngati pakufunika pathamangisidwe anthu kuti ndi potential yambirimbiri ku Malawi ko koma sitikupanga nayo kanthu kodi madamu tingapange kutiko tapanga ndi ma feasibility studies kodi amene ku Malawi ko nuclear power plant tingapange nje zitayeni damu coal power plant ija machina omwenso ati mmangira fast pa loan koma ukatenga loan ya hotel ukatenga loan ya stadium zotipindulira chani amene zotipindulira chani ndi nthawi zina zimakhala zinthu zodabwitsa kwambiri kuti this is what is happening but anyway these are my thoughts and to sum it up in English to sum it up in English the idea that we can use solar and clean energy to develop our country is a myth. We need to pollute using coal. We need to pollute. We need to go the way of hydroelectricity, which is sustainable, long-term,
reliable and long term. If it in the Mazambile, let's not waste that. Let's not waste that, and let's not focus on solutions that are cosmetic. Nde achina chakwera achina chilima mafana organiza bo. Please let's use our brain power and do something. No country in the world has developed using stupid tactics like this. You need to pollute. Amadi, you need to break some eggs if you want to make some omelette. Iwaja anayuza slavery, anayuza exploitation ya ma empire ya ma colonial area zawo. Pano pachonchi musu titati tingo at this rate kungoyuza izizi za climate change, oh yeah, feasibility studies, oh yeah, environmental assessment impact. Cities zatukuka mwene ndeife panomba tizimwalira ano aziyana athuno ndikuti basi the cycle continues. Azungu amati seka amene ndikuti machinese machinese panomba kubwera ku Malawi kuzatiuza zochita tione vulani malaya gwadani yendani apa dumphani apa chifukwa choti ifeyo sitigwiritsa ntchito chani brain power. Let's get some guys ena akoti ma statesmen ena akoti akufuna kusintha zinthu. Let's break some eggs and make this omelette. Osati kumangopanga zinthu zoti chani cosmetic. That is my story for today, and I wish people are listening. I wish people are listening. That was something. All right.